Wel, dwi wedi dod o hyd I mwy o bobl sydd wedi cael ei ymwebu am wobr heno. Mae Alison, Catherine, Awen, pawb wedi dod o bob gwr gwahanol o Gymru yn do. Alison, llongwerchiadau, ym mha gategori ti wedi cael dy ymwebu? O'n i wedi cael yn ymwebu yn categori Caffi Bistro. Ni'n pethau da o Gyferddin, Mansell Street yn Gyferddin. So ie, jyst gymlaen i'r noson. Ie, fi'n siŵr. A Catherine, categori gwahanol eto, ie? Ie, categori, wel, wholesaler of the year da ni wedi cael ei ynwebu, ond I ni'n edrych yn y dwy ffordd, ni ma hefyd I cyfnogi, wel, yn cwsmeriad a cynnyrchwyr hefyd, so ni bach yn canol, really. Castell Hawel wrth gwrs yw eich busnes chi, a be mae noson fel hon yn gallu wneud i'ch busnes chi? Fel I fi'n gweud, ni'n edrych yn cefnogi fe, ie, mae'n neis os sy'n ni yn ennill, ni'n galw hwnna'n bonus. Ond hefyd I ni licio fe mae cymysgu gyda nhw yn cynrychwyr a hefyd yn cwsmeriad. Ni llongyfarchiadau am yr ymwebyd a phob lwc a wyn fan hyn ar y pen. Chi wedi teithio'r holl ffordd o Bethesda I fod yma heno, ynddo? Holl ffordd. A beth yw eich busnes chi ac ym mha gategori chi wedi cael eich ymwebu? Property da ni rhedeg, wholesale bakery. Ie, ac chi'n edrych ymlaen at heno, di wedi bod yn fraint I gael eich ymwebu? Ynddo, rhedeg ymlaen, ond reit da mae'r busnes yn y teulu dros gan mlynedd, a gobeithio bod ni'n favourable am rhywbeth, gobeithio. Wel, fi'n siŵr gewch chi noson a hanner beth bynnag y fydd y canlyniad. Pob lwc I chi gyd a mwynhewch mas draw.